Tam sim no ces peb txhoov tw, tam sim no ces peb txiv tw sab sab nkaus, tus muam tus ib lawm, peb nyob nyob thiab. Nruab hnub xwb yom, tab sis mas tus tsaus ntuj ces peb taws fais na. Peb txiv tw sab sab nkaus li. Kuv cov no mas peb hla hla ntoo mas yog koj ci pleev tsuaj ces koj hla ib xyoo xwb ces koj cov pleev ntoo ces txhav txhav thiab dub dub. Ces peb tsis txhob tsaus ntuj, plaub moos tawm. Tom rhe ib co dib ib co los kib noj xwb. Hnub no ces tsis mus teb ces ntuj los los nag ces thiab peb txiv yeej los mob mob ces nyuaj siab ces tsis mus teb. Hmo no ces chaw dib noj hmo, no tsis noj hmo ces chaw dib noj hmo na. Tom chaw dib yuav kib noj hmo. Chaw ib pliag puas laib ntau tsis laib ces rov chaw ob peb leeg ntxiv txog. No ces peb noj noj hmo na. Tab tom rauv taws yuav noj hmo. Yog neb noj cov txiv qaub thiab no me ab. Kub khaws. Ib tug twb nqa lub tais tom thiab. Nqa lub tais ua tsi no? Los rauv taws, rauv taws yuav kib zaub noj. Sab khaum koj, sab khaum koj. Tsis pom khaum. Niam yau khaws maj muab noj na, caij no ces maj muab poob poob ces mas khaws maj muab noj, maj muab. No yog kuv cov me nyuam na, cov no. Ces txiv yawg los mob mob thiab ces nyuaj siab ces tsis mus teb, nyob hauv tsev no ces lub sij hawm peb nyob hauv tsev ces ho muab tsom tsom rau nej thiaj tau pom tias peb nyob vaj tse zoo cas thiab peb nyob li cas xwb. Nej peb niam pog, niam pog ces ib hnub no nyuaj siab ces peb txiv mob mob ces peb tsis tau noj mov, tau noj mov ces tshaib plab ces los nyuam qhuav los noj mov xwb. Chais dib noj hmo, ntuj los los nag ces tsis tau mus tab laj thiab tau mus yuav dab tsi noj ces chais dib ua hmo noj. Ntuj los los nag ces pais pub npua tso, twb tov tau ib qho xua lawm, yuav pais pub npua ne. Hnub ib ces peb thaim liaj tag ces peb thauj cov niag hlau hlau coj los pov pawg lug ntawm no xwb ne. Hlau hlau thiab cov khais thiab cov zuag thauj los pov pawg lug. Ob lub yog dab laug, ob lub yog wb ob lub. Ntawm no ces yog kuv niam tais lawv lub tsev. Tab tom mus pub npua, ib thoob npua qhauv no, tab tom mus pub npua ne. Hnub no ces nyob hauv tsev xwb, hnub no ho tsis mus teb lawm. Peb txiv yawg muaj muaj mob thiab mob mob ces nyob hauv tsev xwb, tom mus pub npua. Nyuaj siab li, tuaj pub npua. Cov niam npua cov no tab tom tuaj pub npua. Tus nruab nrab no yog kuv niam tus, tus npua txaij txaij dawb no yog nyab Keej nkawd tus, tus no yog kuv tus. Kuv tus yog tus ib nyuag hlob zog. Pub npua tso. Peb lub neej nyob teb chaws Nplog nyob toj siab no ces tsev ti ti tas zaj tas zog thiab ces tsis muaj chaw tu npua, lam yuav coj los tu xwb. Coj los tu yuav muaj chaw siv ua neeb tej thiaj tau siv xwb ne. Nkuaj no me me aiv ti ti ces tsis muaj hais ces twb tsis muaj chaw rau npua li os, lam muab kaw ua ke xwb. Ub pub xua saw mov na, npua no tsis tshua noj. Tsis tshua noj ces pub xua saw mov xwb os cov me phooj ywg. Me nyuam npua ces dab me me ces pub ob lub dab. Tsis muaj dab loj ces pub dab me me no xwb. Phooj ywg, ib sab tes pub npua, ib sab tes tuav xov tooj ces me ntsis laim los thov zam txim pub. Niaj hnub thaij peb mus ua liaj ua teb rau nej saib xwb os. Hnub no ces los nyob hauv tsev, ho los zov txiv yawg ces ho thaij nyob hauv tsev rau nej saib na cov me phooj ywg na. Ho pab caum caum thiab ho pab tiv tas, pab kom laib kom tseg pub rau kuv. Peb lub neej nyob teb chaws Nplog nyob toj siab no ces ua liaj ua teb pub npua los txog tsev ces los ua pub tej npua no thiab los ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab ho los pub qaib tej xwb. Nws kwj deg pub nram no thiab ces kaum. Saum no ces yog pob tsuas, pom pob tsuas ib sab no tej nplooj tsawb. Sab tom no ces yog lawv ciam na, lawv ciam ces txij kiag ntawm laj kab no sab tod lawm. Npua kuj kheev noj thiab, yog tias koj muaj do saw mov tej ces kuj txaus npua noj thiab, yog tias koj tsis muaj do saw mov, koj muab do saw zaub npuas tej ces tsis tshua noj. Tus loj zog no yog kuv tus, ho tus nruab nrab no yog nyab dab laug nkawd tus, ho tus me aiv ntsuab ntsuab no yog kuv niam tus ne. Saib plab kawg noj du lug. Sib txeeb noj. Niam tais tus npua ces tsis tshua noj, xua ces nqa mov tuaj rau noj. Nqa mov tuaj rau noj. Nkawd ces nkawd ib nyuag hlob zog ces nkawd noj ub noj no tau, niam tais tus me zog ces cia nws noj mov. Pais neb nyaj, cia niam tais tus noj, neb noj xua tas lawm neb tseg mov nws noj. Niam tais tus ces niam tais hlub hlub ces niam tais yeej tseg qub mov rau noj xwb ces pub qub mov rau noj xwb. Nyab wb ob tug ces noj tau ntxib zog ces noj xua xyaw qub mov. Tuaj zov nws noj thiaj tsau, tsis zov ces ob niag loj nws muab txeeb noj tag. Ntuj los nag ces peb mus pub npua pub sab tom dab laug thiab nyab nkawd los ne. Ua teb ces dub dub li na, dub ces ho zam txim pub ne. Ua teb ces ntsej muag dub tag. Pub npua los no, rov qab los ua hmo noj thiab, ho los zov peb txiv yawg thiab na. Nyuaj siab kawg os cov me phooj ywg. Muaj ib tug laus nyob vaj hauv tsev, yog tias muaj mob ces nyuaj siab kawg na. Thaum lawv noj qab nyob zoo ces kuj tsis nyuaj siab luaj twg thiab os. Yog tias thaum lawv noj qab tsis zoo ces nyuaj siab kawg li na. Nyuaj siab tshaj plaws li. Yuav ua li cas? Tam sim no ces thaiv tau dib, nws muab coj los kib noj hmo. Kib noj hmo mas no noj cov no xwb, tsis muaj tsis noj. Ib no ces ho los muab cov dib no kib, kib noj no xwb peb noj hmo. Me ntxhais muab qhov txob ci ces muab cov xwb qhov tuav peb noj, peb noj thiaj qab. Kib dib noj xwb no. Tsis paub tias nej puas tau noj dua tab sis peb yeej tsis tshua noj ces yog tias muaj qe ces ntshee qe rau hauv thiab ces haj yam qab tab sis ho tsis tau mus yuav qe, ntuj los nag ces tsis tau mus yuav qe ces kib no noj xwb. Kib no noj hmo cov phooj ywg. Li no ces kib tau ib co ntawd qab no. Hmo no ces tsis muaj tsis noj ces peb noj dib kib xwb. Tsis tau mus tab laj ces noj dib kib no xwb. Ntxim qab kawg. Noj dib kib thiab noj ib co kua txob dos xwb tuav. Qab kawg, ntev mam noj ib zaug. No ces tsis hau zaub tsuag thiab ces haus dej xwb. Cov no yog es dib kib os, dib no ces peb muab qij kib kib tag ces peb kib kib xwb na. Ces rau tuaj dub rau xwb yom, noj tha mab xaj li no xwb os. Peb lub neej nyob teb toj siab thiab peb lub neej nyob teb chaws Nplog nyob toj siab no ces peb noj li no, nyob li no xwb cov phooj ywg. Tab sis peb txiv muaj mob ces tsis muaj leej twg los noj mov li, ib co los los ib co zov yom. Ces nyuaj siab ces peb noj li no, ib co noj ua ntej ib co mam noj ua qab. Peb txiv yawg muaj mob ces tsis kaj siab noj mov li na. Ces li ntawd xwb os, los peb noj mov na cov phooj ywg na.